Salut dehors a dit gemermat en tollagat. Irio e zim da velet labour un artisanez. Ganti ve kempenet a reberikoz, vidrei un eil BUSDO. Mais d'agenta, dans l'emmerzel var geler avro. C'est tu distrobraz EV. Astro la drogue divode des Dauville 16 neus plus tredendro evit un deizia depken varroas et naonet. O zonio e brezonek finek a galek zo chome de penou kalstut, a toaren in kebe dijonget gant astrolat kenevet. An traze oa botin, ne oa ket kan a wenou, gret an eus an draze, neus on ket pet gwech. Son e bet war a leuren, neus oken ne pat bloa vechou, neus non don a ra en dro buan a war. Blavechou deg a pevarugen a Dauville enoa EV tapé d'ur brudmaat var leur eno breiz a pellor. A santet de deus c'hoari en dro evit daougen vet deiz a bloaz o mignon net elmer footbit, met eb gouzout ma votut evit chilaouto. L'arret ebet e oa tud o tont deus Lorraine, deus derioal, deus bourdel am e war me. Se tu pezo l'arret, eus tud o flepi war rouedet o sokal, mais nous on ket e wirionne. Gortoz ben fin tro gortoz a ran da welet an dae a gaiz eus kemese a dut e tre are a gemen e teuint a gare a zeuio da vat, quoi. Si tu m'as daouanru, ta drohal da doma wa... C'hwer kan a oen zo bet pleustret gant EV, met evit gouzout pere, e rankid mont betek park la bojoar varroaz d'an oz e naonet. L'emmen amzer, digoust, a neket sur vo ur chansal. Pelzo ven tonnet gwenderien gant ar c'hoat. Nevezo, deus digoret e atal e replouzande. Amman ve kempenet a gwerzet pechoukoz ganti. Ar gad ur man a oem plijet e ti ur perukenner e pen kenta an ugen vet kantvet. Laket vo a neve gant gwenderien. Brik ede ar pez meubl, vit tena ar gwerniskoz, a rog bez a tretet a enep da amprevandet ar c'hoat. Pa velon pechou meurb e klaskant goud ma eo preñvet peget, a eo preñvet mad, e vez gwelet e vez toulou bihan a pe pler var a pez meurb, la kadaran louzou evit ne feke kudennou. A ba oe tre gant vloaz eo saut gwen gant ar c'hoat. Bet egin, ne oa nemet un dudi. Met goud e bez a gret meur a vicher, eus lancet e atalier e mis c'hevrer tremenet. Etap kenta, kavout pechou meubl. Dreistol war internet, met ie en ad aoz eurez. Enez da skouer, ave fe dedenus da renevezi, velou da ran mad, e fe skleror ar c'hoat a meus plija dur da furchal, bep tro, kavon pechou meurb a feson. A drevraz, pa zan da velet an dut evit prenadeo pechou meurb, e klaskaran bep tro, gouzout an tomek iror var istor ar meurb, hag gant piou e oa peren a rok, hag a bouez eo vidoun kompren deus pler eteu. Plij ede an artisanez, gant a reberien gounel breiz pen kenta an ugen vet kantvet. A oen ede ye gant brozoz. Hag a vechou, e kav pechou ot an deus pellor. Vez gwelet mad an douare Norvège d'ober ar c'hlinkladurioù evelse. Mi zo vant adena ar gwernis hag a zo du a war, evit m'ave fe adkavet ar c'hoat sapin hag a zo kalz kleror adra hag a vo kalz braoer. A braove an arreberi kempenet ganti. Ur vech nete dal livet, e vezont prest vido el buez.